Di kel jetu, di kel jetu, di kel jetu. Mosinhu, sta di féria uns uns xis dia li, ta diskansa kabésa pamodi nha sabe tanbe ma tudu dia ka ta da pa fase live tanbe. Nu ten ki ta diskansa, ten ki ta diskansa osu. Bos óra, bos óra pa tudu mundu. Ai ten mákina ô. N spera ma tudu algen sta na pas di Diós, kel-la ki ta konta. Dja nu ben, dja nu ben, dja nu ben, dja nu ben. Mosinhu, oxi é feriadu, oxi ningen. Tudu algen sta na bera nhos partida live pa tudu kon ku ladera mosi. Mosi oxi live nu sa bai oxi nu sa fasi live di kes omi ka sa ka sa rispeta ka sa ta rispeta ses algen mas grandi es ka ta rispeta mosinho si bo algen na mundu si ka rispeta si mai abo é kuse na mundu abo é un bosta abo é un é un kanada mosinho mosinho mai é manta mosinho mai ta kati kati ku nos 9 mes na bariga mosinho. Mozinho mai é tudo, mi nta fla pa mi, mi mai é tudo pa mi. Mudjer di, pa mi mudjer é tudo pa mi, mozinho. Mozinho, mi nta ama mudjer, mi nta adora mudjer. Ma mi tambe família tudo trapalhado na mudjer, ka ta da pa ka gosta di mudjer. Ma mozinho, últimos tempo li, N odja pa mos, sta munti algen ki ten boka largu. Ten munti algen ki ses boka ka ta uza pa es mama zekinha, es ka ta uza pa es pa es pa es djuda un algen ki sta ta prisiza, es ka ta ses boka é so pa papia merda, é so puta ki pari, ba fase un maite kusa, é so kel-la ki es ta uza. Es ka sa ma boka ta da pa kume karni, boka ta da pa txoma si mai, boka ta da pa konkista, boka ta da pa ba buska trabadju, pa nheme karni tambi ki é kusa sabi tambi ki tudu mundu sabe, ma N gosta mo si oxi. N ten fasi un video. Mosinhu, ultimus tempu li, ami N ka fasi, N dexa, N dexa kusa pazigua. Mosinhu, mudjer modi é fetu, ma mudjer é mãe, mosinhu. Mudjer ta danu mama na si petu. Mudjer, mudjer ta tranu di si zekinha, ki aves otu ta mori un bes. Mudjeris 9 mes na bariga ku nos. Ma no ka ta, no ka ta da mudjer valor, nton. Mosinhu, ten algen ki ka ten burgonha, no. No ta diretu ao pontu. Mon sinhor, si ten algen ki ka ten burgonha riba kel mundu li nsin, é kel mo ki ta sta la Merka, kel mo boka boka mebu. Fla tanbe nun nun denti na boka ka ten. Pa un omi ta xinta ta koba koitadu Vanessa di tudu palavra ta junta ku kel otu denti trapalhadu na boka tra so pa ala gosi tudu es ta ami N fla nhos ma livru ta da ta txiga tenpu ki nhos ta rebenta pa infernu muku. Kes algen ku ta oia ta entra na live ta ben ta ben ta ben ri ta ben ri. Tristeza dos otu Es ta ben koka muku ka fika Mi N fla nho, nhos ka ta kridita Nhos ta pensa brinkadera Nho lenbra un bes ki N ta fase video ki N ta fla ke mos bokuru di merda ki gosta di di Ei so oiadu dja Mosinhu nunka ka bu tenta subi na kosta di ningen Nunka ka bu tenta ri pa bu ganha sigidoris Nunka ka bu tenta Dios ta pu Dios ta dau amostra poku poku Ami N fla nhos, nhos ka ta kridita. Nho lenbra un bes ki N ta fase video di kes mos boka ma ratxa el kadera la di Merka na tanbe e di Merka sa ta kazara muka fi. Mi ki fla nhos sa ta kazara muka. Ae so da un kusa na redi sosial. So da un kusa na redi sosial ke ki N ta dja dja manda tortu. Es ta ben, es pamodi ta tene 5 ku 6 mil algen na live, es ta atxa ma kel-la ma é sabura, mosinhu. Aves nhos ta mágua mai di algen, aves nhos ta mágua fidju di algen, aves pamodi nhos pensa ke munti algen ta pensa ma sigidoris ta paga-m fin di mes. Mi fin di mes é nha trabadju. Monti di nos nu sta li, mosinhu. Djoli, fla nho verdadi é pa fla. N fla ma Dios ta da-s kastigu es muku. Mi ki fla nhos, pamodi Dios ka ta durmi nau. Omi ki ta sta dintu ku si mai ta koba algen pa pa ba dita ku si mai, Dios ta da-u kastigu poku poku. Mosu, ami N fla nhos ma mi é Dios ki manda-m pa N ta da pa N da nhos konsedju. Dja N fla, Dios si e bai panha di sel, e ten sorti. Dios ka ta mata-l nau. Dios ta da-u un amostra pa bu odja ma na mundu ma ten altus i baxu. Tudu gera ki da ku pregu, es sta la pa e ta txoma algen, pa e ta afronta algen. So da ku kusa ku fanesa, ku kel otu mo boka mok, lingua kabra la nsin, kel fil di kel mos mai amadu la nsin. Ma ta mi N fla nho ma Dios ta da ses kastigu us poku. Mosinhu nunka ka bu tenta tenta subi na vida na kosta di algen. E oia kel otu boka moli, e oia dja dja da uma kunfuzan dja ku preu preu ku kusa dja el kre bai pa bai pa kai ka ten burgonha e ta fla si. El ta fla, el ta fla, Nau, nha Vanessa fla ma nho ranja na brinkadera pa kusa e trabadju. Ma bu usa-l pamodi nhos pensa ma e ma e tudu dia ki é dia di festa. Si nhos ta pensa, ami N ta manda nhos boka, ami N ka pode, nhos ka pode kume, nhos, nhos, nhos ka ta kume na kasa. Nhos ka ta kume karni, nhos ta odjadu senpri ku bebida, ku tolisa, nhos ta sabe, ami N ta sta na kasa, N ta kume karni pa tudu kongulader. Nho, nhos, djoli, djoli. Fidji, pa N fla un kusa. Desdi ki bu nase, ki bu kanta, ki bu kanta, mi N ta pidi Deus pa Deus abensua-u. Má é pa bu ten fé na Deus. Pamodi ómi más zangadu ki N oja riba mundu li é kel mola. Mosinhu, monti algen ta fla mi é bo son, ami é torona. Abo nunka bu ka ta konsigi ten un família dintu ku bo. É ka abrasadu ku un mai bunitu pa bo ta fla ma bu ka ta ama. É ka dintu ku bo fidju sima ki bo bu ka ten família. Abo é abo na idadi ki bu ten la nsin mosinhu, ka pamodi redi sosial é pa nos tudu. Ma ten kusa ki ta fladu nu kria burgonha, nu xinti burgonha. El é ten ki ta toma juiz di omi. Ten ki ta toma juiz. Abo tudu kes tenpu, abo abo é tenpu di Gil Semedo e Grace Serva, bo rapaz, bo rapaz ta ba kanta pa tudu koba nkuladera, bo ka ta bai. Pamodi bo é tolu mos. Bo é tolu basku. Pamodi kusa más tristi ki ta na mundu é podi boka pa fla un mudjer asasina, un mudjer di puta ki bo ka munta-l ti oji. Mudjer ta ruspetadu mos. Palerma di merda. Bu fla Vanessa ta sina, bu fla mosinha vez ta da kazu ku ta dadu ku faka sim, ta da kazu ku ta lombadu tiru sim, ta da kazu ki bu ta dadu ku pedra, ta da kazu ku ta matadu. Nhos ka sa ma kela ten. É kusa ki nu ben na mundu nu atxa nu ta bai nu ta dexa. Ma pamodi dja da mosinhu. Djoli pa nhos sabi un kusa. Djoli na kes mundu li amigu ka ten mas. Ami nka sabi é kai des. O panki o panki n ten na kel ki n konxe na ta atxa ma el ka fla ma mi n ta fla ma kel o dimoni di kilu la n ka ten serteza el ki txoma Vanessa Vanessa fla ma el ki txoma el ma pregu staba la es kre kaba rapasinhu pa da kunpanheru pankada mi mi n sabe di tudu storia ki es ka sabe es ki txoma es me ki ranja minina pregu ba dieta e ba txoma otu mudjer pa ben dja sa ma nos kauverdianu ka ta intxi kadera di pitada é kel-la ki ta kontise ku nos tudu. Dja kontise, nha imajina un kuza, amigu ku ta sta dintu ku el, txeu amigu, é amigu ki ta ben matau, é amigu ki ta ben odja bu bu sufrimentu. I mal el ben kontra ku kel otu boka mepu di di kel mos di Filiji ku Rosu, sima mos ami N ten raiba del pamodi mi algen ki ta fla ma el ka ta ama si mai, ami N ta fla ma el é ka nada mos. Bo ta intende? Pamodi si nhos sabe modi ki un mai ta kati kati so pa da-nu kumida ki fla riba pa tras di dintu zekinha sima ta due fladu. Mosinhu, nhô li, es e ten un kuza ki es papia ben papiadu. Filidji nen burgonha e ka ten, pamodi e tenta pui inda na mensaji sta la, nu ta kuza di faxada bu ta paga-m tudu mes. Ka sta la, so ki el ben fla ma Vanessa ranja ku el. Mosinhu, mosinhu nhô pensa ma ranja ku algen? Mosinhu nhos ka ta oia kamion di Vanessa ku ku staleti di Filidji? Pamodi Filidji ta fla ma el é boson, ma el é riku. Mosinhu, so mintira mosinhu. Nô nu intende un kuza. Mosinhu, omi riku É omi ki ten familia, é omi ki é karigadu di amor, é ka omi ki é karigadu di merda, é ka omi ku ta kobadu so kobadu nau. Argen po sta ma bo é riku, bo é boson, mosinha é po ten argen ki ta txega ta fla bon dia pai, ta fla bon dia nha amigus, abo é so konfuzon ku ta ku ta sta nel. Abo nunka ninguen ka odjau pa fla si kel é mudjer di filidji, se ka na tilifoni, se ka kusa di menor, se ka kusa di merda. Koma, N ta fla un kusa, abo es tipu di omi ki si u tinha fidju na kudadi nha pai dja u tinha dja u tinha burnetu. Pamodi nha pai ten 57, bu ten 58. Bu fla 58, ma ke dos anu ki ki ka kontadu, é modi? Ma un kusa ki é tristi, mesmu si es kre es ranja di verdadi, mosinhu, Filidji ka konxe pesoalmenti, e ka pudi kobal di puta ki bu ka muntal ti oxi. Ki bu ka muntal ti oxi. Mesmu tanbe di kusa di kilu, é so algen pragadu, mosinhu, é so algen Senpri Dios, mi N fla nhos, N fase livru, N fase nha vídiu, N fla mosinhu, kastigu Dios ta da nhos poku poku. Argen ki ta panha di txon ta po argen, bu ta tradu koka. Nhos mo ki kilu pasa, nhos oseba mo ki pasa, inda sta otu pa pasa ma mal inda pamodi mosinhu, kel omi di riba li nunka e ka ta durmi, e ta xinta e ta oiau ti undi ku ta kre bai. Pamodi anos, nos prublema é pa nu oia kel otu ta txora. Gosi ninsin, si N ama diskuida ki un fotu di biroti ba pa un ladu dja gosi ninsin, es ta fase vídiu, es ta fase, es ta fase, es ta fase un kumédia. Pamodi, mosinhu, sufrimentu gosi ninsin é kusa di ri. Ami é ka kolega di Filiji, so bu ladra N blokiau gosi ninsin. Abo sta pa tudu nha ladu, so bu ladra N blokiau gosi ninsin pamodi na 2023 ninsin. Lixu tudu é na kontentor di lixu, ma N ka na kontentor pa bai intera pa mostra mundu ki sa ta fede. Mostra pa mi un kuza, Filhu di é omi ki é ka rapasinhu, é omi ku tudu, é tudu algen ta posta si fidju na internet, ma é ka ta posta ti oxi, pamodi parse ma nen é ka tra valor si fidju. É omi ki é bai na baxu si mai, mosinhu, mudjer ki sta di si el ten 58 anu, si mai sta ku 70 pa li, mosinhu. Mosinhu, aves é nos mê ki ta mata nos família. Nhos sabe kel-la pamodi? Mosinhu, bu ta txiga na un mai ki ta sta mutu ténpu lonji del, pamodi el é ka omi ki ta viaja. Es é omi riku, ma es é ka ta viaja nau. Es ka ten nen un kasa na ses tera, es ka ten nen un trusu na ses tera, ma es ki é riku di live. Un omi boson riku ka ta fasi xou la Kau Verde. Ami N ta fla kusa mas tristi ki ten na mundu é algen ki ta ki ta pu mudjer fama, é algen ki ta divaloriza mudjer, é algen ki ka ta rispita mudjer. Pamodi mi N ta ranja ku un mudjer na internet la Purtugal N konhe ti oxi N ka ta txoma di puta Pamodi si txoma nha mai tanbe N ka ta kontenti Ma nos kauverdianu nu gosta. No nu gosta di palhasada pa no odja sufrimentu di algen. Mosinhu sta skese ma kel algen ten fidju, ma el ten mai. Mosinhu, mesmu ki Vanessa ta ingonoras, ta mostras ma es é ka si kolega, Vanessa el é Ferrari, anhos é starleti ma ki ka ten mutor. Nhos un restu ki ta ladra txeu. Mosinhu, si oia rostu di kilu na koba Vanessa, mosinhu ta xinti pena del. Si oia rostu di fidju di. Na papia ku bu ta klaru mi é dos kuza diferenti mosinhu. É sima Santa Luzia ka ten ningen. Pamo verdadi é pa fla. Si bu é te boka di seba bu ka ta oia, ma seba Dios da desi kastiu dje baba dja. Ku nhos tolisi ki nhos ta na mosinhu, nhos ta pega algen, nhos ta nhos ta difama, nhos ta konta mintira ma nhos deta ku algen ki nhos ka deta, nhos ta labanta algen alebi mora di kilu. Kilu bo ten sorti é ka so to di tiru, ma si bu kontinua ku kel maldadi ki bu ten dintu kabesa la bu ta koba algen, mo ta da mai di algen ku po na kabesa. Es ta trau merda. Mi ki flau. Seba bo tanbe si bu ka para di ke kusa li sin, bu ta dumina vulanti na ke brinkadera li. Bu ta ntende? Pamodi Dios ka ta durmi. Nos tudu nu ben mundu. Nu ka ben so pa nu ben poi algen sufri nau. Nu ka ben pa nu ben pa nen subi na vida na kusta di algen nau. Si bo bu kre ten sigidoris, sigi ku bu boka. Bu ten boka largu. Ka bu dexa ningen pa da topada pa nhos ben ri, pa nhos ben da ma nhos é midjor. Ma pa ma nhos ma nhos é midjor. Pa mosinhu é kusa tristi ki ten na mundu. Ningen ka kre ganha fama ku si ku el mé. Tudu algen kre kre fasi bon múzika ku nomi di sufrimentu di algen. Nhos ta ntende? É kela ki é mal di munti ser umanu, mosinhu. Mosinhu, pamodi nhos ka ta subi na nhos ka ta buska nhos fama sima mi N buska di kel jetu, Zeka Diabu, verdadi pa fla, buru na txara, nhos ratxa kadera, pamodi nhos ka ta fasi sima N ta fasi li? Ke pa nhos oia algen ta sufri. Mosinhu, nhos oia kusa, si nhos oia na kusa di Vanessa é un kusa ku siumis, algen podi mata kunpanheru. Mas es transforma kela É un komédia, é un kusa ki é puzitivu? Nau, mosinhu. Nos kauverdianu, nos nu ten ki ta para di kes fasindadi di maldadi, mosinhu. Si nhos xinta nhos odja kes algen ki ata fase Vanessa, ki ata fase Vanessa, ki ta ki ata faita mudjer ruspetu, es ata paga-l poku poku, mosinhu. Poku poku. Nhos odja, poku tenpu li, Seba tinha kabesa maradu. Nhos ta lenbra? Dja N flaba na nha vídiu tenpu anterior atrás, pamodi oli, li li bu ta fase, li ku ta paga. Kilu Es ten sorti pamo kilu é si ka ten pistola é ta sotadu sima pamo kilu kilu é paradu di omi kaba omi ki ta trata un mai sima un ke ta koba un argen na mai sima e ta koba la ami pa mi é ka ser umanu nau mi pa mi é koka ma é ka kes koka di fora ki ki liton ta kumi nau é kes koka di europa ki ta bai diretu pa merda pamodi ma si un omi ki ten mai ki ten mai. Un omi ta riba ka ta fla el el djudanu, el bati nu ropa. Mosi no nu ruspeta, nu ruspeta ser umanu mosi. No nu kria burgonha mosi. Mesmu n ta fla nos tudu pregu rapaz nhos toma kuidadu ku xis algen ki sta anda ku el pamodi u restu di algen ki ta sta dentu ku nhos é satanas. Satanas ka sta na infernu mas. Infernu é antigamenti ki gen ten santu prenu gosi ka ten mas. Satanas dja ben sta dentu Kabu Verdi sta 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 djuntu ku nos. Nos nos patrísiu kabuverdianu é satanás ku dimóni. É o dimóni. Mi ki N fla nhos livru dja daba tenpu antigu na bida mosi. Nos kabuverdianu nu gosta di merda di kel otu. Ma nu ka gosta di pega un pa nu pega un algen na si múzika pa nu subi pa nu subi. Nu ka pode un algen ki tene si mini merkadu pa nu bai djunta pa nu fasi konpra. Nu ka pode djuda ningen. Nu gosta sabe kuzê? Di kritika, di papia. Ma N sabe ma nhos ta panha nhos kastigu antis nhos móre nhos moku pamodi Deus fla pa mon djuda-u. Anho nhos kre pu mo so na xuxu. Pamo dja dja rapara un restu kauverdianu ki sta ta oia li é ka argen nau. É ka argen nau mosinhu. É u dimoni ki sta la. Pamodi anos gosta anos pa nu ri ta ten bon tiatu pa nu ri ma nu ka ta ri nau. Nu ka ta ri kes tiatu nau. No no ta pera lagua di argen pa nu pa nu ri. Mosinhu munti argen imajina mundu ningen ka ta pensa si si Vanessa konsigi da pankada ki da kazu ki moreba. Es ta riba u mesmu mosinhu. Es ta fa trosa u mesmu. Ma seba kantu ke staba na la, mosinhu e aproveita na ke situason e koba Vanessa, mosinhu ki bu tras bo ben di pitada di mudjer, bo nasi di mudjer, bo bu gosta di mudjer, mosinhu nunka ka bu uza bu boka pa konta mintira. Ma kes algen ki ten boka moli, kel algen ki ten ku denti trapalhadu na kunpanheru, es ka sabi papia, N ka sabi si e denti ki ta pus ta papia pamodi imajina un kusa modi ke ta fla ma e kume un mudjer ki bo bu ka kume. É pur isu ku ta rapara un kusa, nunka e ka ta konsigi ten un mudjer sertu. Rapara na kel rapasi kes é riku bo son li, nunka es é riku ma es ka ten amor nen pa ses kabesa. Pamodi un algen ki un algen ki ta kre ganha sigidoris ku ku maldadi ku kuazi morti di kunpanheru, mosinhu kela nu kori del mosinhu. Ma nhos kabuverdianu gosta di xuxu. Kabuverdianu sima mininu ta sama lumi la ma e ka sabi no gosi mininu di kebes di gosi. Toia lumi ta kori sima xuxu ku po na odju. Ma gosi nau. Gosi nin sin. Mosinhu é tristi propi. Ultimus tempu li mi nka fasi video pamodi N fla mosinhu N oia kusa ki dimas ki é tristi propi. N oia kusa ki ta dau ta dau pena pamodi mosinhu nos é ser umanu mosinhu. Mosinhu oxi sima sta li Vanessa podi da pregu pregu ku faka bo manha bu podi matadu. Manha bu podi sapadu pe ma bu ta skese ma bo sta na mundu tanbe. É pur isu ki es es sta ton nfeniadu na kusa di Satanás ki Satanás Dios ta da di se manenti. Mosinhu ka ta dura es ta ton da Dios ta ton da das kes kastigu. Pes para, munta algen ata mosinhu po tene 50 mil sigidoris abo ka ten amor propriu sima kel otu tolobasku di mintirozu di filha di la a el é un koitadu mental mo el é un tristi pa sosiedadi mosinhu a el é ka sabi papia el ka sabi el ka sabi nin ruspeta mosinhu é fedju mosinhu el é mintirozu. Ami N oia tudu si stória di Vanessa. Não, mocinha, ami gosta que na também com história de Vanessa, mas custa li ka ta kaba ainda. Abo ainda txuba ta txobe ainda, nho ka sa ma txuba ta txobe. Txuba também txobe ainda mais, txobe pamodi cabo-verdiano ka ta dexa kusa passa. Cabo-verdiano gosta. Mocinho cabo-verdiano alguém ku ta fla melhor amigo, manda si namorada pa manda-m foto di pitada, pa manda-m foto di obo, pa es kaba ku mi. Mocinho é foto di obo, mocinho. Nho só é tindu, nho só é tindu ki nu ta sta dentu ku amigo. Si bu sta li bu ka kontenti nada ka ten. N ta anda priparadu pa bo, N ka ten medu bo. Sta un munti diabus riba mundu ki sta ma pior ki xuxu. Faita so pa bu fla si Nelson ben toma nha mudjer bu munta ku ka ta fasi. Pamodi si bu ten kusa fasi, bu ta fasi. Mi N ta fla pa kel dja bu sta pa li. Fla si namorada pa manda-m fotu di kapiton, pa manda-l fotu di obu, pe pe manda pa tudu algen tanbe pamodi ma so mi ki falta. Mosinhu ami N ten karáter na nha rostu. Ami N ta ruspeta nhas fidjus, ami N ta ruspeta nha mai. Si bu kre odja biroti, ben ti txiga N ta xinta-u ta odja ku odju. Tilifoni é nos ki fase, oba ki fase-m é Dios. Pur isu ki N ta fla mosinhu riba di oli, na nos ki sta li mosinhu, sta un monti o dimoni riba mundu, pamodi oli, sta un monti algen ki é mal amadu, ki é tristi pa sosiedadi, es ta ben straga tudu pamodi sta un monti algen. Mosinhu, ningen ka ta manda-u live. Nhos sabe kuzê? Live di un algen ki ta pidi ajuda, live di un algen ki merese. Nau, live di paranoia di kes pesoas, pesoas prátika di ki N ata oia li nsin, ami pa ka manda, mi N ta blokia nhos moku, purki ami N ka ten tenpu. Ami nha tenpu N ta tra pa nhas fidju ku nha mai ku nhas ku nha kabesa. Mi N ka ten tenpu di kes lixu la. N ka ten. Pamodi nos tudu ki sta na mundu, nos tudu nu ta kre ser amadu. Pamodi ka ta ama tanbe. É kela ki é prubléma. N ata oia mosinhu, é tristi. Nu sta txeu munti kabuverdianu ki sta xintadu ta spera pa un argen dadu pankada ou pa mudjer sota ou pa pa es pui na redi sosial pa es ganha kuzê? Sigidoris. U ta oia otu ku rostu so barba branku sima ratxa di kadera, nau el ta fase kela pa el ganha sigidoris. Mo sin pamo ka ta fase un kusa pa djuda pobri ki pa ganha sigidoris e bu ten ki ta pasa pa riba di argen pa ganha sigidoris. Mo sin mo sin nhos kuidadu ku sigidoris. Kantu ki karu ba rabenta na paredi, si pamo ki sigidoris ka ba ka ba taia karu pa ka rabenta na paredi. Kantu ki sigidoris di kilu ki bandidu pega ki e traba koka ia traba koka kantu ki pegadu ki lumbadu fatadu ki fika ta fla oh nha mai pamo ki sigidoris ka ba ka ba judau. Pamo ki sigidoris ka ta ranjau trabadju. Malandru di merda. Abo ta meste filidju tambe abo bu fama ku ata meste. Kuse ku ata meste fama? Filidju djo ten idadi gosi nisin di rapoza. Bo é úniku kauverdianu ki sta di idadi ki sta na poka burgonha, ki sta na bakandesa. Bu pode fokaba na bu múzika ku ta kanta sabi propi, ma djoli é triste é fla ma el é bo so ma el ki ta manda, ma el é riku. Bu afaxou la Kau Verdi nem bu família ka bai. Gentis ki baxou, e baxou pamodi bo é buru, bo ta da dinheru, bo ka ta ruspeta bu dinheru. Pamodi ku ka ta riba uma dinheru la uma ka ta meste. Pa bu ka ta konpo uma kasa. Dja bo odja i da konfuzon ku pregu dja e ta ben sima xoxu pa e ben dja pa e ben apruveta pa e apruveta ki mesmu ki Vanessa fla ki e ben faxada e so brinkadera e brinkadera nu ka ten nada dja odja kel uma ratxa el kadera la i e fla ka ku na kume bu ka ta odja klaru ma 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 tudu dia ma e ka dia di dia di festa mosa bo festa dja kaba mo dexa ba kandesa abo gosta di nsin djobi mudjer di 40 anu bu pui na pe bu konsentra ki aku ta duensi pamodi dja oli ave bu ta odja Djoli kasku noma mutor bedju bu ka sabi bu ata da muta 50 anu nhu kuidadu idadi é un kusa bu podi sta sakedu la trankilu na vida kai ka labanta mas bu ka sa kila ten bu sa kila ten abo abo gosta di ser pura ku pela bu vida po konsentra po sai ma di bu mai parasa pa bo pa parasa pa bo pamodi abo mesti orason abo mesti Dios ku bo abo se ba ki rapaz di di ladrons ki sta munti un data di ladrons ki sta li. Ki N ata oia propi ta da tudu me mes es ta fasi musika di kela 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 ma es ta debe ka ta paga mi N ka ten medu di nhos nho nhos é kuzê nhos so mi N ta fla mosinho li tudu algen kre fasi musika ma kre fasi musika so ku lagua di kel otu algen fasi musika so ku lagua di kel otu pamo ka ta fasi fasi bu musika ku pasadu ku pasa tristi. Filho di pamo ka fasi música ku corno ku basadu dentro di merca la ki se ba basau corno tudo rapaz homi mas feio na merca ta bu corno imagina go imagina mi se staba la homi lindo basofu di keli. Bu ka ta ka flanu ma ten birotinhu, ma é kela ki dja to. Birotinhu ka na, ma na tenpu ku ten na ke pala palestra la, nsin djo tisi biroti algen mandan. Ma un algen pa toma juiz na kabesa, mosinhu. Nu ruspeta nos ma grandi, nu ruspeta mesmu nos kabesa, abo ka ten grandi. Bu ka kontenti mi go, si ku ladra ti koki. Abo bu ten, abo, abo é tristi pa sosiedadi. Abo tudu kes tenpu ku ta kanta li nsin, i gosi ku tenpu ku ta kanta tenpu antigu na bida ku ta fla bo é bo son, abo ka ten nin un katota dintu kasa pa kume. Bo ka ten nen nunka ningen ka odjau ku bu bu fidju pa fla o pai. Ka ta dau burgonha pa ta papia mos. Un omi ki pa puru na tribunal pe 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 rista mininu pa pa mininu ben Europa pa ben ganha pon pa fika bo son sima bo. Anhos é tristi pa sosiedadi mos. Anhos anhos nhos ten ki ta pensa un kusa. Nhos ka ta lembra di manhan. Nhos pensa mi nhos ki ta manda pamodi anhos sta ku xuxu na nhos. Nhos un restu nhos tene o dimoni na nhos. Nhos ka ten algen pamodi mosinhu ami N xinta tudu kes tenpu li. Mosinhu rapara konbersu di un xis pesoa. Mosinhu ta dau noju propi. So ki es sta fokadu na maldadi pa kunpanheru. Es tene gana pa un kusa kontise. Mosinhu gosta di nsin se mudjer da un ratxa el kadera gosta di nsin txuba ta txobi. Pamodi es ta ri es ta kontenti ki fadi sen rinkadu pe. E kel-la ki es ta atxa ma es ta ganha sigidoris. Mi N ta fla nos tudu ki sta li, mosinhu, nu toma kuidadu ku munti algen ki nu ta tene na nos bera pamodi un munti algen ki sta ki N ata odja, mosinhu, é ka algen. É Satanás, mosinhu. Nhos repara ma midjór amigu ki ta kume bu bu mudjer é midjór amigu ki ta papia na bu vida. Mosinhu, sta un monti algen ki N odja. Mosinhu, poku ténpu li, avia bu ta resebe mensaji ku ta oia klaru ma mandadu. Bu ta oia klaru ma mandadu. Algen ten ki ta ruspeta si kabésa, algen ten ki ta ser kel ki bo é. Ka bu tenta subi na vida na kusta di algen, mosinhu. Tudu algen inventa si nómi, inventa bu stória. Tudu algen ten stória ki e pasa. Tudu algen ten kusa ki e pasa ku mudjer. Sta monti omi ki mudjer ta sota tudu santu dia, mas ka ta fla. Es si stória, e pode, e pode panha si stória e fase-l un tiatru, fase-l un múzika. Sta un monti algen di li, mosinhu. Omi ka ta foba mudjer na ta koba mudjer mesmu, mosinhu. Es es sta un data di infilis ki N sa ta oia riba mundu li. Un data di infilis. Kes algen ku ta oia tudu é riku li sin, es ka ten nun pitada pa ses tras. Es ka ta konsigi fika ku ningen. Nho. Es tudu es é un data ki sta. Bu ka ta odja-s ku un mudjer pelo menu pa el duense pa leba-s ospital. Es senpri oji ta bai ku mudjer dja toma dinheru, dja ku mudjer dja da kel-li, el da kel-la pa el konta mintira. É si ki es ta da mosinhu. Nho rapara di kes kes xefi di fasi live, kes xefi di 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 boson, kes xefi di ratxa di kadera, nho zoia si tene un familia, es ta durmi es so, es ku dimoni. Es ningen ka ta durmi ku es. Ningen ka ta fika ku es. Sabe pamodi? Dios ta da nhos kastigus poku. Algen ki ten sertu idadi, bu ten ki ta ranja familia. Nho rapara di kes xefi di lives, kes patron grandis, es se vida é live. Es ka ten amor, pamodi ningen ka gosta di no. Algen gosta di se dinheru ku ses palhasada. Nin ninhun bu ka ta oja ku mudjer ses tras detadu. Si bu oja oxi, manhan bu ka ta oja. Bu sai pamodi? Xuxu. Ningen ka kre xuxu nau. Algen, ningen ka kre dion na kurason. Nho rapara mi, mi ki fla. N ta torna fla, Nho rapara kes boson ki é riku, si es tene katota, si es tras ke ta durmi ku el, si es ta konsigi sta ku mudjer dos simana pelo menu, pa es ten stória. Pa bu ten mudjer pa bu ta dja N vive 5 anu ku mudjer, N vive ku nunka e ka ten kes stória. Ses stória é so pa palhasada ku sufrimentu di kel otu. Nhos fla ma é mi di ki jetu ki fla. Nho djobe, nho djobe ke bo son di live, kes linguaradus ki sta boka tudu trapalhadu na kunpanheru. Disin, si nhos toia, si es é amadu, es é amadu ku xuxu. Pamodi algen ki ta kriau el água di kel otu, N ta fla nho, nhos ta riponden, nhos ta pasa más mal inda pamodi djo li, livru dja dabu. Dja N flaba tenpu antigu atras ma kilu ta dadu di sel, ma seba ta dadu di sel, ta dadu muku. Bu sabe pamodi? É nhos ki ata kunpra nhos nhos sufrimentu. É nhos ki sa ta buska nhos maldadi. Pamodi memu dintu ku si mai ta manda algen ba fasi si mai ta kusa, pamodi bu ka ta labanta bu ta fasi bu mai tanbe? Si bo atxa ma mi é kapas di dita ku nha mai, pamodi bu ka ta dita ku bu mai tanbe ki sta na bu ladu la? Omi ta ruspeta. Imajina un kusa, kilu tanbe é un omi mas pragadu ki ten na mundu, pamodi so dintu si rostu, bu ta omi ten sufrimentu dintu si rostu. Nho rapara kilu dintu si rostu di manera ki el ta koba un mudjer. Imajina kusé ki mai di Jesolumi ten aver ku ses paranoia. Ta fla, N ta ba bu kasa, N ta ba da un mai ku pó na kabesa. Mai dja sufri, dja pu na mundu, dja kati-kati, inda gosi ten ki ta, ten ki ta sufri ku diabus di o dimoniu riba mundu. Mosinhu, aki nu ten nos palhasada, aki nu ten nos mufinesa, aki nu ten nos puta di merda di nos. Nu dexa nos mai en pas. Pamodi mai ki é sufrimentu ki é sufri pe pu munti lixu na mundu dja sta bon pa sufrimentu di mai ki ki el rakatxa kapiton pa pari fidju pa sufri ou ta ben mundu ki nen ka ta sabi di si mai dja sta bon ka nu meti nos mai na meiu di nos palhasada. Pamodi mai avia ta sta la Kabu Verdi ku si dor na korpu. Nen dinheru di manda nu ka ta otu ka ta manda. Mata so ta bai, ta bai ta mata bu mai. Kuse ki bu mai ten ten a ver ku nos palhasada? E memu otu ku boka grandi ta fla algen pa muka si mai. Ba muka bu mai, ba muka bu mai, ba muka bu mai. Abo ka ten bu mai pa muka ta munta tanbe. Bo ka ten bu mai pa muka ta munta tanbe. Omi ki ta manda omi pa munta si mai, si kre munta si mai, a munta mai di sel. No nu ruspeta mai di kunpanheru. Nos nu kria burgonha na rostu, mosinhu. Ka ten nada mas sabi ki, mosinhu, si nho rapara ki raspasi mas mau ki sta nisin, djo filiji a, a el ki ta perdi. Nho sabi kuze? Filiji ki ta perdi so dinheru. Se bai, Deus dja da el si kastigu. Ki tudu dja ka panha kastigu, moko. Sin pa nho, nho ka ta akredita.